Yo! Słuchajcie, pamiętacie, że z laptopem od Lenovo dostałem razem taką super klawiaturę? Chcę zrobić ten test klawiatury na YouTube'a, ale zapewne wiecie, że robienie testów klawiatury na YouTube'a jest trochę jak robienie testów słuchawek. Na marginesie też dostałem takie fajne słuchawki. Znaczy generalnie ani nie możecie poklikać w te klawisze, ani nie możecie posłuchać muzyki na słuchawkach. Także zasadniczo to, co ja wam mówię, to nic wam nie mówi. Postaram się tak zaprezentować, żebyście mogli odczuć fajność tego sprzętu na własnej skórze. Trochę technikaliów. To jest, moi drodzy, jak mogliście się zorientować, klawiatura mechaniczna, dokładnie Lenovo Y Gaming Mechanical Switch Keyboard. Clavier Gaming Mécanique pour Lenovo Y. Mechaniczne przełączniki, odczepialny taki ten teges pod nadgarstek, 5 poziomów jasności podświetlenia, wytrzymałość 50 milionów klików i makroklawisze, pod które możemy sobie coś dowolnie zbindować. Tutaj mały test klikania. Tu są zastosowane przełączniki tak zwane Kyle Red. Dobra, to może odpakujmy. Wszystko mam tematycznie w kolorze czerwone. Jest biało. A jak coś jest białe, to wiadomo. No powiem wam, zapowiada się konkretnie. Tu jest ten cały ciulings na nadgarstek. To nie wiem w sumie. What the fuck? Sama klawiatura, moi drodzy, wygląda tak. Jest zrobiona, no wiadomo, z jakiegoś plastiku, ale sprawia bardzo, że tak powiem, solidne wrażenie. Tak wygląda z podczepionym tym tulingsem na nadgarstek. Dobra, ale zobaczmy, jak to wygląda podpięte. I teraz część główna testu. Możecie zobaczyć, na czym polega różnica na używaniu starej, mającej chyba już 6 albo 7 lat klawiatury, która kosztowała chyba 79 zł, aczkolwiek służyła mi dzielnie. Podepnę 2 naraz, to będę 2 razy lepiej grał w gry. Także jak widzicie, różnica jest zasadnicza. Dodatkowo tym przyciskiem możemy podświetlić sobie tylko te klawisze, które są używane głównie w grach, czyli WSAD i strzałki. Tym możemy sobie ustawić podświetlenie reszty. Dodatkowo ściszanie, zgłaśnianie dźwięków systemowych, przewijanie, stopowanie filmów. No czego byście sobie nie wymarzyli. Moi drodzy, a teraz mały konkursik. Mam dla was koszuleczkę z Lenovo, rozmiar L, elegancką czapeczkę full cap, zajebistą podkładeczkę pod myszeczkę i, moi drodzy, grawerowany kubeczek Intel Lenovo na kawusie, tudzież herbatkę. Co trzeba zrobić, żeby taki pakunek wygrać? Otóż, moi drodzy, jak wiecie, mam fanpage'a na Facebooku, gdzie wrzucony jest post z informacją o tym filmie. Ten post oczywiście musicie zlajkować i napisać mi pod nim komentarz. Dlaczego to właśnie wy powinniście wygrać? Po prostu musicie mnie przekonać. Także jak można się domyślić, zwycięzcę będę wybierał totalnie nieobiektywnie. Wybiorę po prostu tą osobę, która swoją wypowiedzią najskuteczniej mnie kupi. Termin rozwiązania konkursu, powiedzmy sobota, 23 grudnia, godzina 00:00. Piszcie komentarze. Gadżety na was czekają, a jak klawiatura na dłuższą metę sprawdza się w grach, oczywiście będę was informował na live streamach, gdzie będę ją sobie z nieukrywaną radością używał. I dzięki za uwagę, zostawcie łapę i widzimy się